tangte, aphrangsi pini nelitum as a rong asor pen pusi nelitum chipuponji. Lapente lam le, palele aphrang aphrang kechengsi and ladak media bitung do, lasi ladak News First lapente Karbi Live, lapente Karbi Longri, son akhat sonthrok sonthroksi news abitung atum aphan pini alangtum apor nangchipidun apot aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Pi apotsi pini nelitum ladak bangso apherangke dun nangkok ma, hang nangkok ma pu abangke, ajir dingklui pen ilitum Karbi Anglong mate all Assam along katehurnut labangso asakori alam aputhak pini nelitum press meet hang nangkoklo. Athema kehang nangkok alamthe abangke isi ningduk alam. Pini ilitum Karbi Anglong keduk arat saide, lapensi ilitum anuttin ta sai chuchu ke arat, lasonsi ilitum kethekponlo. Lasi halatum aphan isi apharlong chojor, isi ladak Karbi Anglong along sakori kejor amen pen pini an atum laso atangka pangrumsi apharlo chojor-iklo. Lasi non kethekponlong mate kedamtang anta kahori sai lapente charbo sai si thekponlong. Ahokpet pini penap alam kali lake, kedamtang chiklo jon pho jon throk bahan ningkan si laso alam aputhak pini nelitum ta ruidun phi nangnaklo. Ta nelitum ta labangso along pini kesung kephodunkok, nedon nerap lason nangdokok ajoine si pini nelitum press meet hang nangkok. Lasi pini Karbi Anglong adang labangso atangka ke-en, labangso sakori amen pen kejor kelang ke-en atum, nanglitum prapjin pen ington nangpo. Lapente prapjin pen nanglitum lahai asakori lapente laso atangka kevoi serak nangpo pusi pini nelitum bangso a-media along pen alanglitum aphan pachinilo, sodak pen pimremponlo. Lapente nelitum pachiniponlo je pini alanglitum avi kechongsi pusi nelitum puponji. Pini ilitum ladak keduk arat saide, komat ke longle chejorlo, komat ke biphak chejorlo, komat ke lason kaprek kaprek chepadoiponsi bangso sakori nangji pu amen pen alanglitum labangso atangka pidunlo. Amatsi alanglitum pini ketheklong ateng pulo tangte atangka endet po sakori ta theklongle, alanglitum aphan lam chobailok si thanponji. Lapente pini nelitum kipu kangtung labangso atangka kejor ke sakori kenam lapente laso atangka kepangrum labang alangtum prapjin pen ingtonnon. Lasi pini neli ako kipudam kangtung laso alam aputhak, la sakori alam aputhak. Alanglitum ahoklo tema, monit pangrumlo, tangka ponlo, alangtum nangputa paklang thekthe. Pini alanglitum tangka kepangrum atum, tangka kepon atum chikoi siroi, lapusonsi thekdunlong. Amatsi hala tangka kipidun atum ta pini manghu mangramsi nangdokoklo. Lapente neli kipudun kangtung dothulang, pini sakori kenam atum ta ington nangpo. Lapente hala sakori kejor atum ta ington nangpo. Lasosi ili Karbi Anglong pini kelongji arai do. Lapente tangka pepipin pen hala form kejokdunji, halanglitum tame longthekthedet asonsi theklonglo. Pi apot ma putangte tangka ajoine, mane ke tangka dokok pon namdet, mane ke keklem thekthe atum nen tum thek po chikrongdet. Laso pen amatsi pini, pini an itum Karbi Anglong arat atum pini an katikuk lapente dak manghu mangram lasonsi nangtheklonglo. Lasi neli salajong pu alam pu kali, pini itum rat hoi pensi pini pudamji. Pini inut banghini jongpon meme, pini neli kejongpon kangtung. Pini Mon Timungpi aphan asonson, Mon Ingtipi aphan asonson, komentune penta alangliphan lasonsi akoi piponlo je, alangsi tangka vanlap, alangsi tangka cholap, ahori si alangliphan case ta dolo. Lapente pini alangliphan nelitum kipudamji athai ave. Pini alangliphan ke non ta case dobom, case charge bom, alangliphan ke mo apor court atumsi bang ingsai ponpo. Lason dakhat pini nelitum media along theklong karpidunlong. Pini alangli pudam meme, jongdam meme, alangli mahajon kro, pini alanglitum aphan lamthe si nelitum pudun tung, alangliphan ningje tung. Pini alangli komane adalal pen tong labangso a press meet kehang ma, lapente komane pen tangka ke-en tong alangli lahai ekdom state level anta kedam ma pu lasi alangliphan lamthe si karju kangtung. Pini alangli hala pa anang song damde pulo tangte, pini All Assam, Karbi Anglong, pini suluk sodak la sakori alam ta hoitu klangkledet athek. Klang pusitame ilitum state level anke leledet athek. Ili nanglitum jongsi labangso akam keklem ahok pulote nangtum chekoi siroi rede nangji. Pini nanglitum aphan nelitum hoi pen nangkipun kangtung ba nangkarjudun kangtung. Pini nanglitum tong laso dalal klem rong ma? Pini nanglitum tong laso tangka pangrum rong ma? Pini nanglitum tong lahai atangka pangrum pen tong pini nanglitum kaprek kaprek nanglitum chekoi siroi ma? Pini nelitum nangkarjudun kangtung alam ke lahenlo. Neli kipuji alam abangke Mahajon Kro pu amonit neli ke thekta theklongle lang he. Sitame Guwahati damset pen press meet kipidam pi akam lo la. Guwahati damset pen press meet kipidam Karbi Anglong dak Karbi Anglong along pi thekthe ma latum? Kopi kam lo Guwahati damset nang press meet pidam nang latum? Athema dak Karbi Anglong methang longri ta do ke latum press meet chipi pulote. Kopi akam lo hadak Guwahati damset pen le latum press meet pidam nang ke. Ako laphan bar bar latum Moning Tipi aphan alanglitum bar bar pi kam lo latum press meet pi ma de nang lang ke latum. Latum athema ke, latum athema case suli bomlo le alangtum kopi kam si Moning Tipi aphan latum press meet bar bar pi kam lo do nang lang ke latum. Lake court si ingsai pu ke latum. Lasi alang kopine, kopine ason latum kachetonte do ma arlo pen latum alam. Lale laphan la-an mane press meet kedo do latum aphan. Lasi alam kipuji pu abangke di la alanglitum non latum kiba abangke pu alangli. Lasi alanglitum Mahajon Kro pen Moning Tipi latum angbong pine kachetonte do ma latum, latum angbong. Lasi latum bar bar la press meet la alangli dam made, dam made, laso alam he. Latum pine kachetonte do ason do ma latum. Lasi pine ason chetonte do pulote alangtum arlo alam dolo latum. Lasi penang an latum kiba lo, lasi neli pudunji alam abangke, la-an avelo, lasi behar bepar kejor atum aphanta isi crime lo latum. Hala kenam atum, kenam atum abang ta, latum ta isi, latum ta punishment piding latum ha. Okol latum kachojor chot aphan abang kali, latum kachojor pen kali. Sitame la kenamdun atum aphanta, latum ta crime lo latum ta, isi pen pudamlo pulote, latum ta. Lasi, latum ta ingsai nang, lasi latum aphan, latum ta punishment pinang latum ha. Lasi, just latum aphan kejor aphan le punishment pichot nang kali. Athema latum ta isi crime lo ke keklem latum ta. Athema ke latum ta lasi kelonglok pulote latum ta ingsamri ke. Non kelongledet si latum ta alam ke, latum ta hur chodut ke. Lasi alam abangke latum ta bisar vek nang. Pini penap angbong latum ha, mane prapjin pen latum ta, komat ma dak kenam poisa kipidun latum ta, latum ta bisar nang latum ta. Lasi kejor chot atum abangke latum tong kechokche ma. Kenamdun aphanta bisar nangpo. Lasi neli lamthe abangke la-an padingdelo. Lasi la-an si ningje chotpo. Lasi pu alangli ningje thulang jo. Accha, neli laso alam aputhak kaningjeji aphan neli ning hanglo, lapen ke kadokave Karbi Anglong arat atum ta chini nangji, atheke kedamtang lake akimi alam kali, Mahajon Kro alangli lam kepaklang ke lake akimi asonsi pamandet. Sitame alam abangke atumi pini alam kali. Kedamtang ningkan hini kethom aphrang alam. Moning Tipi sakori amen pen tangka kecho pu halabangso ahut nep ingnang-etlo, bang ingsai-etlo, court asor. Lasi non abang akimi alam alangtum kevan press meet kedo arat abangke lake chokche. Atheke Karbi Anglong arat atum keduk kelak kesung, heme jangre, kaporhi do sitame sakori kecholong thekthe atum buiplaklo bangso Karbi Anglong along. Sitame pini kenam atum kedokok ajoine, kejor abang kedokok ajoine si kenam abang dokoklo, kenam abang kedokok ajoine si kejor abang ta kedokoklo. Apotsi pini pen kevangji arni an ke kenam abang ta avedet nangji, kejor abang ta avedet nangji. Lake nelitum Karbi Anglong atok ano kedo arat atum an sitame chini nangji, pini pen abang ke sakuri ta nam joklo nangji, lapen ke kejor abang ta avedet nangji pusi nelitum demand lo. Atheke kedamtang alanglitum Mon Ingtipi aphan kinep chot lapu kali, alanglitum homan lo, kenam abangphu, lapen ke kejor abangphu ta homan lo latum. Lasi alanglitum aphan ingsai ke ingsai rap pen nangji. Atheke alanglitum jongsi kenam atum ri rokre, asonte kenam atum ri rokre asonte kejor abang ta churi rokre detji apotlo. Alanglitum kenam atum kiri rok, tangka poisa dopo ajoine, alanglitum sakuri kenam det ajakong dopo ajoine si alanglitum namlo, pini longledet ajoine si pini lapuson alam nangklang roklo. Lasi ilitum non karjudun longlok abang ke alanglitum sakuri ta longledetlo, tangka ta longledetlo, pu amen pensi pini labangso a-Karbi Anglong ke klangdaklo. Klangdaklo, kadokave arat atum ta arjudun longlo. Lasi alanglitum ta sakuri longlok pu asonte alanglitum bahaduripo. Tangka poisa dokokpo, sakuri neke sakuri amonit pupo alanglitum chepaklangpo, bahaduripo. Non ke alanglitum lapu ta longle, lapu ta longle ajoine si pini lam klangdun. Pini Mahajon Kro, dei, Mahajon Kro ta alangli kopi apotlo. Kecheng ahut nangtum isivetlo, alanglitum kopine pine aning kachehang pen tong kachekak daklo ne, ba tangka poisa kachethak pen tong kopine a-problem pen tong alangtum Mon Ingtipi pen kachekak dak ne. Sitame akoi kevang ke Mon Ingtipi aphan kopi apotsi case pidet sen pen jail padamjui. Dei, kopi apotsi court aso ingsai nangre, ingsai re. Lake Mon Ingtipi aphan ke kangsai abang dolo. Kopi apotsi Mahajon Kro aphan ke ingsai thekthedet. Kopi apotsi Mahajon Kro aphan abang ke langdi. Lasi ilitum sakuri amen pen kejutsi lo, sakuri amen pen kenam abang, tangka ke-ong kenam abang pen hala kejor abang aphan ta isivet ingsai rap pen nangji, lapen ke jail sitame thap rap pen nangji. Atheke Mon Ingtipi ke dam-etlo, non jail kedamdelang atum dolang. Mahajon Kro pen danglok hala sakuri kenam atum abang. Hala kenam atum abang lapen ke Mahajon Kro alangli ta hala kecheng along ke alangli ta alliance dodun koklo. Apotsi alangliphan ta rat athengno alangli press meet chepisi kadokave atum aphan chethan chimum ji aphan chepaklangvek nangji pusi nelitum choningrilo. Chepaklangvek nangji, alangli ko-an angdeng kechokche kele dam an itum rat atum chinibomlo non ke. Si la-an helo, neli ahin pen ke.